Damena sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Damang dainang hatani debata dihita di bagasan partangyangatta mingguon, imana tersurat di Rom biddu 5, mamuka sian ayat zada jalamar haujungan di ayat 5. Songonom mahatana hamima majahahod dihita saluhutna. Asadung dipitori hita dalan hapor seaun. Mardame mahita dohot debata, marhite-hite Tuhatta Yesus Kristus. Laos marhite-hite ibana do saut masuk hita tuasini roha. Hajong-jongatta nuaeng dalan hapor seaun. Jala tapar hatua do dirita, marningot hasangapon ni debata na itahirimi. Alay lumbobi siani dope. Ay itahalasod do ng akahapor suhon. Alataboto, dihorhon hapor suhonido habengeton ni roha. Jala dihorhon habengeton ni rohaido hatauon. Jala hatauanido makorhon pakirimon. Alai dang namurak hita bahenon ni pakirimoni. Alanunga diusehon tu bagasan rohatta holong ni roha ni debata marhite-hite todi parbadia naung nilohon nai tu hita. Ido yang gosahatna. Damang dainang saluhutna do hita jolma mardosa. Jala hamatead do upani dosa. Alay nung ngaro Tuhan nagabi jolma di bagasan Yesus Kristus. Ibana do na manubus jolmay siyan upani hamateani. Dipitori do jolma na mardusay siyan hadusaon na. Astuan na, nang pemardusa jolmay, alay nung nga dapot pamitorion siya debata. Ido na didok ni Martin Luther, disada istilah namaddo dia kana porsiai simul justus et peccator. Astuanna sudah dibenarkan sekaligus tetap berdosa. Nunga depitori alai totong dope mardosa. Akana porsiai ma na pinitoran ni debata. Nang pemardosa na porsiai alai dangbe dihanguluhon akana porsiai hagio ni dosa. Alai hasitongan nama hobartu pamitorion ni debatai. Jadi dia kana porsea naung monang dosian hadusaun na pinamonang ni debata di bagasan Yesus Kristus. Dang talu biak kana porseai di subia ni sibolis. Alai si parmonang nama mangalo hajahaton. Monang mangulahon holong doho aka nadinggan. Damang dainang paraloan tu debatado yang godosa. Naung maralo do jolma tu debata alani naung madabu jolma itu dosa. Dang adong pardamian ni jolma na mardosa itu debata. Di bagasan pamitorion ni Tuhan Yesus Kristus ma asa gabi mardami jolma itu debata. Holat di bagasan Yesus Kristus do adong pardamian ni jolma na mardosa itu debata. Yesus Kristus do naung mate bahen tubus ni jolma na mardosai. Asa mardame dohot debata jolmai. Ditubus jolmai siad dosa, asa unang bedosai mangarajai jolma. Disiala molo dosa mangarajai jolma, gabi paraloat do tu debata. Debata na magabi raja dia ka jolma na mardosai. Di bagasan Yesus Kristus. Disima gabi halomuan jolmai di debata. Jala mardame debata doho jolmai. Na pinadame ni debata isa diri. Disiala naung pinadame ni debata jolmai tu ibana. Dang pola be jolmai patu papelian situtungon. Manang pilihan hasesaan ni dosa. Manang pilihan pardamean ni jolma tu debata. Ainung nga si kop sa luhut nai dilunasi Tuhan Yesus Kristus. Pasu-pasu do pamitorion ni debata di jolma. Binahen ni pamitiron nai malua jolmai siyan namate ala ni dosa.
Jala dapot hanguluan saliling-liling na. Dang tuha matia bena tinuju ni ngolunia kana porsea. Alay tuha nguluad do. Dang tuha leaon ni panguhuma be. Alay tuha sangapon namar hasonangan saliling-liling na do. Damang dainang, di siala pamitorion na siya debatay. Gabi dapotan las niroha akana porsea. Las nirohay, dada las niroha parsatu kinan. Dang las niroha na situasional, manang na mamereng partikian. Alay las niroha na manotong do. Dang las niroha di tiki masa ni pesta manang arirea. Manang las niroha di tiki dapotan parsaulion sabing. Alay las niroha na manotong binahen ni pamitorioni, doho do nang dinamasa hapursuhon. Manak kamaulon, doho akka tantangan dihanguluan, doho na dipartodiota. Disima hasurungan niya kana porsea, naung pinitoran ni Tuhani. Ima na talup marlas niroha dinamasa hasonhangan, nang hapursuhope. Songon pamitorion ni Jesus Kristus, sahali jala manotong, songon ima las niroha niya kajolma na porsea di ibana. Jadi molotung pemasa hapursuhod dia kana porsiai, totong do marlas niroha kana porsiai. Disiala hinorhon ni hapursuhoni do habengeton niroha. Jala hinorhon ni habengeton nido hatauon. Jala hinorhon ni hatauon nido pakirimon. Damang dainang, songod dia do hapursuhon makorhon habengeton. Moloma sa hapursuhod di bagasang ngolutta, songod dia do hita mga do pisa. Tatinggal hod do hapursuhoni, manang nata adopi. Manang nata oloi do hapursuhoni, songod dia hita mga do pisa. Songod dia hita mangoloisa. Songod bosi baja na tinutung tu parapian, asa lampir bosi bajai. Ikot do di pabongo tuapi na tung masay mohop situtu. Asalam tupirna bajai. Dang di padau bajai sian api. Alay di pabongo do tuapi i. Dakolat di dadang sabing bajai. Alay ditutung tu bagasan api i. Molo tapatudos tu parngoluon niya kana porsea. Imana tersurat di Bibeli. Tong do songoni. Isarana si Job nama sa hapursuhod di ibana. Dia dupi jala di bagasan hapursuhoni do ibana. Laos manotong do ibana porsea tu de bata. Dang lari ibana sian hapursuhoni. Jala dang lari ibana sian de bata ala ni hapursuhoni. Dihabenget to ibana do hapursuhoni. Binahen ni hapursuhoni ma gabi sahala namar habengeton masih Job. Jadi asa tubuh habengeton niroha dinama sahapursuhon di habengeton mahapursuhoni. Asa horhonon ni hapursuhoni ma habengeton niroha. Damang dainang dia do muse habengetoni makorhon hatauon molo di habengeton do hapursuhoni makorhon matu hatauon manang di bahasa Indonesia di dok tahan uji. Songon sada ujiat do hapursuhoni. Ise nama kabengeton hapursuhoni ma na lulus yan ujiani. Nasomuba do hapurseaut doho akan adinggan si ulahonon niya kana porsiai. Molotung masa hapursuhoni. Molo benget do jolmai di hapursuhon na masa di ibana. Gabi sahalak namar hatauon maibana. Songon nama sa di ngoluni si Joseph. Dihabenget to ni bana do hapursuhon. Na pinaburu-buru ni hahana ibana. Digadis do ibana sa tu Mesir. Alay dihabenget to ni bana do saluhut nai. Songonina diuji hati goranna. Dohot hasatiaon na dihapurseaon na di debata. Saluhut na do makorhon hatauod di ibana. Gabi sahala namar hatauod do si Joseph,
na dihabenget tonibana haporsuhon na masa tu ibanay. Dungi damang dainang, songod dia mamuse hatawoni makorhon pakirimon, songom mas na murni, dung manao di mohop niya pipe, asa gabi dapot hamurnion na. Toho molodung di bagasan haporsuhon, say makirim do jolma asa malua sian haporsuhoni. Makirim asa humatop salpu haporsuhoni. Asa tumibu dapok hasonangan. Songonima suhat-suhat ni bisuk ni jolma, jala wajar doi di hajolmaon. Alari kok botoot tadamang dainang. Di bagasan haporsuhon nama korhon habengeton, na dihabengetot do nama korhon hatawon. Jala hinorhon ni ima muse pakirimon. Jadi pakirimod dison, dang nama dok asa malua sian haporsuhon. Alay molo tungpe manotong haporsuhoni, ikon totong do marpakirimon turibata. Disiala molo tapai hutihu dongolu nia kasisian ni Tuhan Yesus Kristus, tung masay torop dongolu na di bagasan haporsuhon. Jala saha tu hamatian nape. Disiala ni pakirimon hinorhon ni hatauon, hatauon hinorhon ni habengeton, nama sa di haporsuhon, saluhut na tupa disiala pos niroha di Tuhan debatado, di bagasan Yesus Kristus. Jadi pakirimon na didokna, ima disaluhut na pos niroha di haluaon, naong pinatupa ni Tuhani. Molo di palua Tuhani hitasian haporsuhon di portibion, songon si Job manang si Joseph, nahobar tu sakap ni Tuhani dodoi. Alay molo so di palua pehitasian haporsuhon na ditanoon, songon ngolu niya kasisian ni Jesus, na sahat tu nalaho mate martir, naung dapotan haluaw doi. Ima haluaon na pinatupa di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Damang dainang, disialani pakirimon na didokna, ima pakirimon di debata, pakirimon na mangulu sahat ro di saliling-liling na, dang na pakirimon na parsatokinan, manang pakirimon na di portibion. Damang dainang, didok mamuse di bagasan turpukon, alay dang namurak hita bahenon ni pakirimoni. Alanung nga diusehon tu bagasan rohatta, holong ni roha ni debata, marhite-hite to di parbadia, naung nilehon na itu hita. Jadi molotung pesongo dia na niado patta di bagasan pardalanan ni ngolutta, sonang manang marlas ni roha pehita, haporsuhon manang parukilon na margatisori penamasa, alay molo akan haporsea, dang namurak hita binahen ni pakirimoni. Ay di bagasan pakirimon nasi tongdo, molo makirim tu debata, nang pe margatisoren galubang ni parangoluota, nang pe manotong say di bagasan haporsuhok kita. Tahalasom masaluhut nai, marhite-hite na manotok kita di bagasa kolong na. Disiala nung nga diusehon tu hita holong ni roha ni debata, marhite-hite todi parbadia. Daudo ubalga, jala sumangapan holong ni debata, nama mitori hita, siyan haporsuhon ni ngolutta. Ido ubahen, dang magolas ni roha niya kanaporsea, binahen ni haporsuhon. Baliksa, gabe benget, marhatawon, jala totong marpakirimon di debata. Jadi molo rope haporsuhoni, ita alasom ma. Jala dohonon niya kanaporsea ma. Selamat datang haporsuhon. Dang mabiyaraw diho. Ay nunga dilehod debata dia ulas niroha situtu. Jala namanotong. Jala rap doho debata doau mangadopiho. Debata ama Tuhan Yesus Kristus doho todi parbadia ma. Namar hamuliaun jala nasangap di bagasang ngulu niya kanaporseai. Di pasu-pasu mahita saluhutna. Amin.